اللهم صل على محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء وحسن المجتبى وحسين الشهيد ومحمد المهدي ومحمد المهدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا العبد المؤيد والرسول المسدد أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray miɗo sanni on, miɗo tolni on e nde yewtere men nde tawi ko fii Ahlul Bayt ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo. Hannde kañum kadi en yewtay fii yimɓe ɓe Allaahu adii tagude e tagoore nden fow. Ko homɓe woni ɓen? Hara hiɗen wallitori toujours deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, wano yewtirɗen unwaan yewtere men nden non. Hannde en yahay ka suuratu As-Sad, aaya 75. Allah no daali ɗon ba'da, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. صدق الله العلي العظيم. E nder oo ɗoo aaya, ɓaawo Allah on tagi Annabi Aadama, o yamiri malaa'ikaaɓe ɓen yo ɓe sujjan Annabi Aadama. Malaa'ikaaɓe ɓen fow sujji si wanaa taƴiiɗo yurmeende Allah nden. Ibuliisa, Alla'iin, kanko o salii. Allaahu on, en yi'ii aayeeje bus no yewti fii ɗun ɗon ka Qur'aan. Jooni non, Allah hino lanndaade mo ɗon. Ko honno haɗi mo yo o sujju? Allah daali, "Yaa Ibuliis, ko an yo Ibuliisa, maa mana'aka, ene ko honɗun haɗu ma an tasjuda nde sujjanta limaa khalaqta, on mo mi tagiri biyadayya bawgal an? Ko honno haɗu ma mo mi tagiri bawgal an? Ko honno haɗu ma sujjangol mo?" Ɗun ko Annabi Aadama alayhi salam. "Astakbarta," Allah no jonnude mo lannda, hollude mo ko honɗun e honɗun. "Astakbarta, ene a mawnintini, ko mawnintinaare nde haɗu ma sujjugol. Am kunta minal aaliina, kaa an a jeyi e ɓen dowdooɓe." Hino woodunoo ton tagu goo wonɓe dow. Ɓen ɗon Allah yamiraali ɓe sujjugol. An ko a ƴettu hoore maa tawtinɗaa e ɓen ɗon. Donc, wono woodi non firooɓe ɗoo ara inna en, "Astakbarta am kunta minal aaliina," inna on kañun kadi aaliina ko townintinaare, ko mawnintinaare. Kono yaadaa e tafoodi aaya on, parce que astakbarta on no ɗon, ɗun ɗon woni mawnintinaare. "Am kunta minal aaliina," kaa a jeya e ɓen dowdooɓe, ɓen tawɓe ɓe yamiraaka sujjugol. Donc, ko Allah woodunoo, kanko woni ko yamiri, ko Annabi Aadama woni ko sujjante, ko malaa'ikaaɓe ɓen woni yamiraaɓe yo sujju. Hino e nder maɓɓe Ibuliisa La'iin. Si feƴƴii ɗon no ton groupe goo ɓe Allah on yamiraali yo sujju, yamiraali yo sujjane. Ko homɓe woni ɓen? Jooni en yahay ɗoo e deftere goo, ndaaren hadiis mo Nelaaɗo fillii ton, fillaaɗo kan e Nelaaɗo fii ko homɓe woni ɓe, ɓe tawi Allah on lanndike Ibuliisa, ene a jeya e ɓen dowdooɓe ko ɗun haɗi sujja. Hino e deftere inneteende Kitaabu Fadaa'ili Shi'a li Saduq. Hino fillaa ɗon e immorde o inneteeɗo an Abi Sa'idin al-Khudri qaala, on ɗon o wi'i, "Kunna juluusan ma'a Rasuulillaahi," men laatinoke miɗen jooɗude e Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "id aqbala ilayhi rajulun," wo on sumanti gorko ari ɗon e Nelaaɗo Allah on, fa qaala, o wi'i, "Yaa Rasuulallaahi, ko an yo Nelaaɗo Allah, akhbirnii, yewtan, an qawlillaahi azza wa jalla li Ibliisa," immorde e ngol daalol Allah tedduɗo mawɗo, ka o daalani Ibliisa to, o wi'i, "Astakbarta am kunta minal aaliina?" A mawnintini, kaa a jeya e ɓen dowdooɓe? O wi'i, "Faman hum ya Rasuulallah? Ko homɓe woni ɓen, ko an yo Nelaaɗo Allah? Allaziina, ɓen tawɓe, hum a'laa minal malaa'ika, tawɓe hino toowi, no mari martaba, ɓuri hay malaa'ikaaɓe ɓen, yewtan fii ɓe." فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Nelaaɗo Allah on maaki, أنا وعلي وفاطمة والحسن والحسين. Nelaaɗo on maaki, ɓen ɗon, ɓen ɓe Allah lanndi Ibliisa ene, a tawnu hoore maa ɓen dowdooɓe? Ɓe maaki, ɓen dowdooɓe ɗun ko min Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, wa Aliyun e Ali, e Fatima, e Hasan, e Huseyn. Nelaaɗo maaki, كنا في سرادق العرش, hari meɗen ka arsi ton. نسبح, meɗen subunhinanoo ton Allah. وتسبح الملائكة بتسبيحنا, malaa'ikaaɓe hino subunhinoo subunhinaango amen ngon, ya'ani Nelaaɗo en woni imaam, ɓe maaka malaa'ikaaɓe ɓen jembina. قبل أن خلق الله عز وجل, wo ɗun non ko ko adii Allah on tagude Annabi Aadama, بألفي عام, duuɓi 2000. Nelaaɗo e Ahlul Bayti ɓee nayo ɓe kontuɗen ɗoo, hari ɓe taganooma ado Annabi Aadama tageede telen duuɓi 2000. Hiɓe subunhinaade, hiɓe subunhinanaade Allah, malaa'ikaaɓe ɓen hino jokki subunhinaango Nelaaɗo e Ali, e Fatima, e Hasan, e Huseyn, kamɓe kan kadi hiɓe subunhinaade. فلما خلق الله عز وجل, wo non ɓaawo Allah on tedduɗo mawɗo on tagi Aadama, أمر الملائكة, o yamiri non malaa'ikaaɓe ɓen أن يسجدوا له, nde ɓe sujjanta Aadama. ولم يأمرنا, Allah on yamiraali men, menen Ahlul Bayt, Ahlu Bayti Nubuwwa, yimɓe suudu annabaaku ngun. ولم يأمرنا, o yamiraali men بالسجود, sujjugol. فسجدت الملائكة, malaa'ikaaɓe ɓen fow sujji, كلهم, ɓe denndaangal ɓe fow, إلا إبليس, si wanaa Ibliisa اللعين. فقال الله تبارك وتعالى, on suma non o Allahu tedduɗo mawɗo o daali, أستكبرت, enen Ibliisa a mawnintini, أم كنت من العالين, kaa an a tawnu hoore maa e ɓen dowdooɓe? Homɓe woni ɓen dowdooɓe? Nelaaɗo Muhammad, Imaamu Ali ibn Abi Talib, Fatimatu Zahra, Al-Hasanul Mujtaba, wal Husaynu Shahidu bi Karbala. Ko ɓee ɗoo njowo woni ɓen dowdooɓe, al-aaliina, ɓen wonɓe dow, tawi hino ɓuri ko Allah tagi kon fow. Donc, Allah daalno, a tawnu hoore maa من العالين, e ɓen dowdooɓe, ko ɗum haɗu maa sujjugol. يعني من هؤلاء الخمسة, immorde, yani immorde ɓee njowo, المكتوبات, ɓen ɓe tawi hino winndi, أسماؤهم, inɗe maɓɓe ɗen, في سرادق العرش, ka pilier arshi. Donc, haray oo ɗoo aaya e ndee yewtere ɗoo hino holli en ko Nelaaɗo on e ɓeynguure maɓɓe nden, ɗulle ko hombo? Ko Aliyu bun Abi Talib, Fatimatu Zahra, Hasan e Huseyn, ko ɓen ɗon Allah on adii tagude. Tagugol maɓɓe ngol non wanaa jismiyan, wanaa ɓandu ndun, ko ruuhu maɓɓe on, nuuru maɓɓe on. Ko ɗun si Nelaaɗo no heewunoo maakangol sahaabankooɓe ɓen, "أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر." Ko an yo Jaabir, ko adii, ko Allah on adii tagude e tagoore nden fow, ko nuuru Nelaaɗo maa on. Donc, ko nuuru maɓɓe on Allah on adii tagude e kala ko woodi kon. Ko ɗun si tawi hiɓe ɓuri kala ko woodi kon. Ammaa non wi'ooɓe ko Allah on adii tagude ko karambol, maa ko ɗun ɗaa, maa ko ɗun ɗaa, haray ɗun ɗon defte ɓurɗe sellude, ɓurɗe tiiɗude e immorde e hadiisaaji ɓurɗi sellude yi'aaka ka tawi ko ɗun ɗon Nelaaɗo maaki. Hino woodi non innooɓe moodi ko karambol adaa tageede maa ɗun ko ɗun e ɗun. Kono ko honɗun karambol ngol mari valeur ɓuri Nelaaɗo en? Ko Nelaaɗo on addi, ko ɓen ɗon ɓuri marde valeur e kala ko Allah on tagi kon. Ko ɗun si tawi ko ko ɓuri marde valeur kon adotoo ko jaasi marde valeur kon. Haray yewtere men nden waaway daraade ɗoo hannde. Inchallah, en continue yewtere nden ñannde goo kadi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء وحسن المجتبى وحسين الشهيد ومحمد المهدي.